ni tahu buk song no norong no jatano no ani YouTube channel langma TV o lamsogo norong no tini ani chikonsa jinga project phunungnai hega norong o video no se karai paithak jara nai di au khabang tahu buk song oboke ani jinga project chikonsa jinga project khlaimani oboke kheto atalo kaijak buar warti yang paika bukhri klaika ba korarok chigon ke klaika oke jinga project oke jaijal klaimani wa bai oke tai kaisa jaijal joto bebak na oke chenga bai klaimani wa ni jaijal klainai abo jinga project abo musang maso puila bo kaimani abo der masa yang kaboni boyas bubar bukhri roka o korara roka abo orang mot 27 ta bit tongo iheke bit khairajak ha kopainai bit khaimani অবশ্যই জিয়া হাকরাগনো কোপাইনাই bit simi khairaka aba বাইরে রাখা কসম পাই টঙ্কা aba taklai baike aba second time semano waisa arani ফসল নাখা taklai tai repeat tai waisa ফসল nanai abo o chenga rok kaham no tong ho phonja ko abo kaham no tong ho be aro tai phisa ফসল na pinai abo seman tangmani jaijal abo khe nijini wa tongmani bangainai wa bai bebak no khlaika wa chenga wa sur ni pala khlaika obai ke chikonsa jinga project khlaimani oba ke oba talatai ai ke nokja oba line ke kaija oba abo zestop paitui ni hoite ke hatigo phalai mannai tago buar bukhri rute tongo chikon sa jinga project khlaimani khabang ni tahu buk song tini bang sunu narok jodi ani o video no sajake like share comment khairi jatana hambai